Hello ti person rok bai tong bai tabok masli bazar phai sopaijak kwbangma te barasa tong no comments o khlai kyam taiwaisa masli bazar naina musungjago hinnai hinke last year o kaisa video alur khaikya masli bazar tuinai aro asuk nini ponwak musuk phalma rok asuk phunukjagya kisa misa nukjakmani bising tuino borok taiwaisa naina musungjakha masli bazar o tam rok phal wak rok tok rok amorok available manthok amorok naina musungjakmani bising tui tini ang masli bazar o phai sopaijak norno phungna bagoi hinke masli bazar ongkha ama weekly mongolbar o bazar cholibo phungni 5 rokni simino horole asuk ongya prai 5ta 6ta digi jora cholibo phungni 5ta simino hinke tabo masing jora tabo belaino borok gobango bazaro tai nini chinta parsa rok bising basango tongnai huk rok khaisani rok bo tabok kwbangma nini dal bidal hungni mui kuthung rok tikhlai phalmani nukjago mosorok 200 taka 800 taka ama hairok cholio hungni mosorok tai aboni kare mui kuthung rok belai dam kom hinke chungoro nugui mankha tabok joton slai mui kuthung tiklai nongkha tabok chini borok tabok mui kuthung tiklai tongo bazar o masli bazaro o jago joton salai chini dolai ni bisingo bazar kotorongkha nini mal mata phalmani bisingo ongkha masli bazar o jagao nini pun manthogo wak manthogo tok manthogo musuk manthogo jotono manthogo o jagao dam kom bai no norok paimano o masli bazaro hinke kwbangma jagani borok no tini o jaga phainai paiphaio chung nugui mankha kwbangma borok kwbang borok no chung nugui mankha nini jongpui hai jaga rokni borok phai paiphaio hinke musuk rok hinke tai saila puroi sunamura hai jaga rokni borok phai paiphaio amo hai urai borokni borok rok phaimani paiphaio je paikari rok gabono belai dam rok bo kom o masli bazaro hinke tabok ongkha Bangladesh ro kisa problem ongmani bising tui tabok musuk rok belai dam kom norok je paina musuk nai rok hinke norok phai paimano tabok belai musuk dam kom sekang Bangladesh ni borok rok bai kisa contact tongpuro hinke musuk rok kisa misa dam bisike chini borok rok phalmano hinke tabok ongkha kisa market hamia tabok belai musuk rok dam kom hinke je musuk paina musuk nai rok hinke norok musuk rok paimano masli bazar phainai ta abuna karai punwak rok to tai sailap kori available manthogo abo dam komni bisingo no hinke je phaina musnai rok norok phaimano dolai hangkorbe khobjak masli bazar norok directly je agotla ni borok rok phainani hinke agotla ni simi mono railway station no nokhoroi norok gari kainai norok masli bazar norok phaioi paimano wak rok pun rok belai dam kom Malay cara tama dong, malay beli bhai. Mau
소들라 타. 아고 아야. 나시 다 가고. 아베르 데스니. 300 kg marang ha motor bus ke pa ha 30 tak so 300 kg Ito na lang chili chai na. Bye guys. Fatur. Fatur. দেখা কইব। Fatur. কেজি নেন 70 লাই তো বসা কেজি বলে 70 টাকা Ya,
Ha? Kita angkat telan direk nggak telan tangga. Nabat langja. Kita tarik ya. Bas hebat tarik ya. Basa tan ramboya riboya. Aro miya go ngajak. Miyar ar thai malai miya go. Asal apa di Malay? Miya go parnim boro malai bujak. Burino. Kok mana sunggak kle. Apa video man tong anaro. बोरे क्या कारिकता लॉस प्ले क्या हम यहाँ प्ले क्या हमें बना थाम प्ले नो मासे मांगनी तो मासा बाय थांगो लाखानी तो इफाय क्या बारो थांगो हिंगा बनो बरो गाम हिनाय दिबा और बेजो निजेना गाम बोते हमें से हिनाय बरो नों बासा बते गानां चाला रुवा गानां आय गानां बस रखी अब खाए मानसि रंग ने क्या बस यहाँ अब क्या बस यहाँ अब क्या बस हाँ आस्ते सो
Đó, sao đi bán thì chỉ này đúng à? Astaga. शिकारी दे अब शिकारी या देसी से ना नाम से ओके ना होय खबर या आजू बाजू कोई 24 দিছে এখন বা মাছ 1200 মাথা মাছ আস্তে আস্তে কালকে প্লেনকা ওই দুইটা হইলো তো বন্ধ তো ওই দুইটা জুরা বেডে না তো যদি কোনটা তো দিও না তো খাওয়া দিছ না তুই আমায় ডাকলা আর সাথে হো ওই তুরম এই অবস্থা কি 1000 Itu ngombo. Ya, boleh bisnis kita mana? Mustahil ya kata lo. Mobilnya mustahil. মাছ 100 belum gede ada ini kan pegoni hak itu দামলে কত পড়ে একটা কত পড়ে ইদি মানে দামলে কত পড়ে হ্যাঁ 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 900 Itulah. Foto. Ya, Patrolin ko ako. Basa nga na kay basa ke. Ha? Erasa? Ada ka sa Mano? Kung la pujja pa niya pa siya. Oh,
হ্যাঁ 2 কেজির কানায় আর 1 কেজির কানায় তোর খাবলে না বাবা তোর খাই ন তোর মাং হানা ale bol nai mase ang bus nai busa pai nai mase video YouTube dana YouTube dana musliman sabotong musliman India tolai India ban tolai musliman salai hey oi ba musliman এখন আগে যে মতো দাম কম তো না গরু অনেক কম দাম কম Oh,